ha sido una manera muy hermosa de recordar cómo llegué a Valencia. Y la verdad es que me ha permitido verlo de una manera tan linda y de recordar esos momentos cuando llegué. Y realmente se transformó en una cosa tan bonita. Esta es mi historia. Entre cuerdas, agradezco el abrazo tan cálido de Valencia, que me recibió hace 10 años, veranos eternos, recuerdos, abrazos, playas turquesas, belleza inigualable, nostalgia que me invade, sensaciones de incertidumbre del bienestar de los míos. Y desde entonces, 10 años con un nuevo amanecer, muy naranja. Cruzando la Oceanía, flotando con mi mochila, con mareas de nostalgia y vientos de ensueño, cargando los recuerdos, dejando atrás un horizonte, sintiendo la terreta con pólvoras y fiestas, unas 16 maletas, 5 sonrisas que abrazo, 4 a quienes yo amo, 2 que me enseñaron, 3 naranjos. Plantamos un legado caminando sobre el río hacia el mar Mediterráneo con aroma y suspiros, arrullando esos sueños, serenidad, luz y amanecer. Las inscritas dieron todo de ellas pues para que fuera algo más orgánico, ya que se basó más en una dinámica de contar historias de manera muy natural desde el momento en que migran y llegan a otro país desde cero. Es tocar esas fibras donde también hubo sensibilidad. Cualquier persona que tenga el valor de escucharse y tenga la herramienta de poder cantar, tocar, ver, pertenecer a cualquier tipo de expresión de arte, que lo haga, porque el arte es el mejor camino para volver a ti. Me llevo personas que la llevo en el corazón, que dieron todo de ellas y que eso se va a ver reflejado en esta dinámica tan bonita que se llevó a cabo. Muy bueno porque es un taller de bastante exigencia y yo la felicito a ella porque estamos logrando cosas muy bonitas. No es un camino fácil, por más de que vengas bajo unas circunstancias muy buenas, de todas maneras existe el duelo migratorio bajo las circunstancias que seas, porque comienzas desde cero y es un nuevo renacer. Maletas, 5 sonrisas que abrazo, 4 a quienes yo amo, 2 que me enseñaron, 3 naranjos. Plantamos un legado caminando sobre el río hacia el mar Mediterráneo con aroma y suspiros, arrullando esos sueños.